Amo por a mira mas que ta un video riba medianan social di grupo aki ta hasi nan um, flash mobs. Unda ku ta, no? Nan ta yega ku un presentacion y e siman a yega, no? E siman a yega pa nos por presenciar e tremendo musical di Grease. Y te quiere nos tura, bo, bo me escucha algún di e clásico na un película sigur ku nos tura mira. Eigenlijk is aki ta, un me te kumisa, si me hasta prome ku mi tempo, prome ku boso tempo tambe, eh? Ahora mi sigur mi ta bai duna nan mes e oportunidad pa introduci nan mes. Nos ta cuminsa pero ladies first. Conta nos, ah, ladies first, cu ken nos tin e placer? Mi nomber ta Rian Ras. Bon fama, bo tin bon fama, mo. Oh, mi sa. Y ken bo ta, ken bo ta, bo ta, bo ta actua den e, den e Grease musical? Ami ta hunga e rol di Sandy. Sandy, no? Y hunto cu nos nos tin? Nos tin Mateo Lopez. Mi nomber Mateo. ta Mateo Lopez y mi ta hunga Danny Zuko from Grease, John Travolta, we all know him. Sigur. No, sigur, mi tin ku kuminsá. Mi ke kuminsá e programa felisitando boso. Boso, e marketing di boso komo Grease the Musical ta, ta, gewoon super bon. Mi tin ku wak, pasobra mi a mira hopi shownan ta tuma lugar, pero nan ta djis, ey, mi tin e show aki. Pero boso a A sali demostrá tur hende ku kon duru bo strando riba esaki. Laga mi kuminsá puntra, Rian mi sa abo ta kanta manera abo ta aktua mes, no? Sí, abo ta, Awo, sí. ban bira e ròlnan, abo ta ta kanta promé ku bo ta aktua, abo ta ta aktua promé ku bo ta kanta òf awo bo sa develop skillsnan nobo? Yes, well pa mi at least anto semper mi kos tabata aktuamento. Ok. Mi a yega di kanta algun momento pa otro shownan ku mi a yega di hasi. Pero nunca m'a echt wak mane oh algo cu mi lo sigui den dje. Pero Ok. awor cu Grease cu e oportunidad kico a yega, sigur bo mester sa canta, sigur bo mester haci yen cos. Pero ya, mi tin un hopi bon team na mi banda. Rayanne mes cu ta hopi bon cantante ta yuda mi hopi biaha. Dus e cantamento a gewoon bira un parti di dje. E ta un parti cu mi ta enjoy masha hopi mes. Y e ta asina leuk pa trece tur e canticanan. Ki bek na bida. Claro. E ta gewoon een hopi iconico, no? E canticanan. Pero abo mes, dus ke men prome ke sei bo no, no, bo no ta un cantante. Ke men bo me gedurende bo mester siña canta. Sí. Pasobra, brother, bo no tin cualkier rol, no? No, Bo no. tin hoofdrol den dje, Claro, no? Main claro. character. Ke men bo mester por canta. Sí, no, mester por canta y well, at least mi ta kere mi ta fit e rol y mi por haci e canticanan bon. Toch bo mester hunga cu e canticanan pasobra den e cantica bo ta cant'é pero bo tin acting tambe, bo ta True. bailando, bo ta bezig ta haci shen cos den meun tempo y e ta gewoon pa bo sa adapt esey na un scene cu ta cu tur esey ta pasa pero ya nos tin hopi tempo ta train, nos tin nos Claro. vocal coach cu ta Nicole van Eer, dus un queen, dus My queen. dus nos ta nos tin hopi bon team cu a yuda pa tur esaki bin together. No, sigur awo abo Rian, mi sa cu bo ta ta canta, ta canta keto bai, awo abo ta ta actua caba awo mester a bai siña actua awo aki? Ami semper ta bisa mi ta ta por actua pero mi no ta ta considera mi mes un un Actriz, actriz. ok. Sí. Mi ta ta gusta sí, pero esaki ta ta echt algo hopi nobo pa mi, paso eigenlijk ami nunca a yega hasi un musical Ok. henter. Como que no henter? Que me va a hacer Henter. un musical mi tanto? Contanos. Explícanos. No, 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 mi ke men manera den cierto canticanan anto bo tin un soorto di actuacion cu ta bay cu Ok, ne, toch? correcto. Anto, ora bo haci esakinan toch wel, como cantante bo ta gain un poco acting skills. True. Pasobra, manera, manera mi vocal coach juffrouw Nicole van Eer ta bisa, my queen, e semper ta bisa pa tuma bo emocion y make, y no tuma esey pa bo mes, pero tuma esey pa e audience. Exacto. And make the audience feel something. Y no laga abo per se feel something. Ok. Dus toch wel esey, esey semper a bin den mi ora mi ta canta. Paso den cantamento anto bo ta echt, bo goal anto ta pa pone bo publico sinti algo. Claro, no, no, esey ta hopi importante, no? No ta simplemente para riba canta y baha. Bo Ah. mester laga nan sinti bo cancion, Sí. sinti e Sí. pasion cu bo tin tambe Sí. pa pa e arte einan. Sí. Awo abo a bay un Un casting of nan a acerca bo? Tota tin un casting call, tota tin auditions. Ok. Segun mi, si, nos tur a bai door di auditions. Yes, nos tur a bai door di auditions. El a pasa den Mart. Mart, Mart. yes. Mart, ke men ta basta tempo. Sí, Dus, sí, bo sí, no sí. ta un kos di dos siman pasá. No, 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 no. Awo tin un proyekto ku kuminsá for di mart pa bin awo. Sí. Ken ta e mastermind tras di e musical aki? Well, e ta produkshon di Kas di Kultura, Ok. produced by Vicky Arens i directed by Ferdinand Franca. A sigur, master. Ku ta, ya, fe e tempo ei ya kaba Marta auditions nan kaba, dus e idea ki sigur a bin fe promé kaba. Ya, Grease ta e promé bia ku un musical asina di e kalidat ki a ta yega aki nan Aruba, no? E pa e proces ei pasa bo mester pidi copyrights nan di USA, ta Sí? full un proces, no? Pa por trece Grease to the table here in Aruba. Y ya, dor di cu e ta prome biaha cu nos a haci un musical asina grandi, di e calidad ki cu tanto trabao, nos no kier a lag'é go to waste, no? Nos kier pa Of tur course hende not. por bin enjoy algo asina, pasobra ta tanto lunanan di trabao y tanto lunanan di sacrificio cu bo ta traina asina duro cu e elenco, e maravilloso elenco cu nos tin kinan, tur e Sigur, ma mira nan. actornan Ta dedicando asina hopi trabou pa e musical ki. Dus nos kier, nos a pusha nos marketing mas ku nos por pa tur hende sigur I ku ma si. wak esei, ke mi tin ku Sí. bisa boso un bia mas pabien, awo pa boso por a krea e tema aki, um, i, i tur e lunanan aki, tabata tin algun challenges up to now? No, definitely, Sí? definitely, definitely. Un, un cast um, hopi fuerte anto nunca ta bin asina fácil. Yes. Ok. Um, A nos anto nos a face hopi challenges. Yes, we did. Tabatin Manera dos ke sa, mi ta kaweta mami sabi. Oh my God. Oh my God. Yeah. Tarek bo ta chismoso. Claro, ki bo a kere, ki bo a kere, ami ta kaweta. Um, nos a face hopi challenge, challenges anto tabatin par hende ku a baila Yes. ga nos, tabatin par hende ku a bin acerca Yeah. y esaki nos sem nos semper ta aprecia esaki pasobra tur hende ta bin bek, tur hende ta aprecia um, nos arte, anto como cast nos tur ta respeta e manera ku nos tur ta respeta nos proceso. Exactly. Ok. No, mi ta sigur ta mester, si, bo ta ta bisa Mateo? E, e kos ta mane, a mi semper ta bisa un kos mane aktor ku mi tin hopi tempo ta aktua kaba. Ora bo ta forma un grupo i bo ta bai aktua hunto, a mi ta bisa ku ora bo ta aktua bo ta konosé e personanan hopi mas lihé i hopi mihó ku normal pasobra nan ta mustrando bo un banda di nan, nan ta sakando nan emoshonnan pa bo, dus bo ta bezig ta wak esei, bo ta siña konosé bo elenko hopi bon. At this point ami lo bisa nos ta manera un famia, nos ta wak Nice. otro tur Sí, dia. sí. Pero semper bo ta haña bo dramanan einan. Tin biaha e ta moeilijk pa algun hendenan logra hasi loke mester wordo hasi pa e scene ei of e ta scary tambe manera e pelicula ei en di back in those days mi no sa si bo ta corda e pelicula bon pero nan tin hopi jokesnan, Ah. jokesnan hopi dark tambe. Um, Pero pa trece tur esey na bida cu e actornan ki tin biaha e ta moeilijk, tin biaha tin nos tin hendenan cu esaki ta prome biaha cu nan ta actua, cu nan ta canta. Dus definitely it's a big challenge for all of us y nos tin hopi dramanan cu a bay door esey, pero at the end we're still that big one family and we Master. gone through it, you know? Mi ta kere esey ta mas importante y bo sa hopi biaha nos na Aruba ta gusta Laga tu pa ultimo momento, pero boso cuminsa for di trempan. Exactly. Y mane, por ejemplo, boso hace un guest appearance na Island Fest, cu ta Yes. ultimo, ultimo djaranson di november, cu mi mes tabata e MC, y mi, algo cu mi por mira di boso ta, boso ta, e no ta gewoon yega presenta, boso ta present'é ku amor, ku pashon i kon boso ta drai ku otro ta manera ok no esaki no tin dos siman hunto nan tin lunas nan ta trahando hunto i bo por a mira esei. Awor bo a papia un tiki den e mundo di arte pasobra abo ta kanta abo ta aktua sigur arte ta para ku hopi kos ta kanta baila aktua tin hopi kos mas presenta musika tur esakinan ta arte. Awor boso ta sinti ku aktualmente na Aruba nan ta apresiá arte? Ren. Olo, boso tu dos sal sa, boso tu dos sal un rosé masha duro meso. Mateo, maca, maca, Mateo, cabo, no? Ki ora como dale un pregunta un poco difícil, tirele pa riendo. Okay, I can do this. Mi pa ba esaki prome. No, ma eta eta Ryan. Well, eta it's a big question, no? A mi ta haya, well, principalmente, ya, cu nos kier a bin cu e musical ki asina grandi. E ta, tin bia bo ta haña miedo pasobra bo no sa si kinan nan lo apoyá bo asina hopi, no? Manera bo lo expect, manera nos, e cast, full nos cast ta expect pa nos haña full e apoyo di Aruba. Pero mi no sa si e ta pasobra por ta they're not, nan no ta used pa tin un un calidad bon dilanti nan ku nan por kere den dje i bisa si, bo sa mi ke bai wak Grease pasobra mi ta sigur cu e ta bay ta bon. Pero por ta gewoon e po e pueblo di Aruba tin un poco desconfianza riba nos arte cu sigur cu nos ke pusha back ariba y mi ta kere cu Super bon. e Sí. Grease e musical ki e ta un big step to it pasobra e ta echt un bon produccion cu ta bay yega na Aruba na nos pueblo y nan por wak cu tin e calidad y tin e futuro y tin e talento den tur nos artistanan ta gewoon mester kere den nan. Super, mi ta kere esei ta un bon kontesta. Jammer ku elekshon tabata djabièrnè, si no bo por a subi lista. Ma bo kontesta mi hopi bon, brother. Hopi bon. Awor Rihanna, bo ta pensa, abo ku ta mas den parti músika, bo ta sinti ku nos rubianonan ta apresiá por ta boso, no solamente aktor, ma mi ta kere Mateo por a kontesta p'e aktornan e parti di teatro, pero bo ta sinti akinan na Aruba nan ta apresiá e músikonan? Komo, komo kantante anto mi ta haña ku Den e mundo di canto toch wel bo ta haña basta apoyo, den mi opinion. Den bo opinion. Pero tambe por ta esei tambe ta bin pasobra bo ta asina surrounded di tur e e cantantenan, tur e musiconan, anto por ta di esei e ta bin tambe. Pero tambe tin e otro banda ei di hendenan cu no sa cu no sa mes di kico ta pasando. True. Y mi ta haña esei tambe ta un falta di di um, ja, eigenlijk marketing, ja, ku nos Ja. True. Papia en J, true. Pasobra si bo no, si bo no promote, si bo no promove nos cultura, nos arte, nos actornan, nos cantantenan, nos artistanan, si nos no promove nan genoeg, Nan nunca, bo nunca no ta bai mira nan. Exacto. No, super, no, mi te quiere decir, super bon. Boso tu dos a contesta hopi bon. E nan pasobra ami tambe ta pensa ku poko poko nos mester keda apoyá nos nos hóbennan sigur. Paso e elenko ku mi a mira, e cast ku mi a wak, no, yun no ta no ta, tur ta hóben, no? Sí, Sí. sí. Boso tur, awo pari nan tin ora mi ta hasi ku mi ta colegio, boso tur ta bai mesun skola ongeveer. Kende suma, mane e kua ta e edat mas grandi? Edad mas grandi ta, ah ya, nos tin Miss Miss Lynch. Miss Lynch ku ta, ya, hunga e rol di Miss Lynch, obviously. E ta, do you know maybe her age? Ok, Oh no. my God, Miss no Lynch, expose no. e Mateo. Laga mi sê, no, nos Sorry. no ta bisa Mi ta edad. retira e, pa, Edad. e palabranan ei i nos no ta bay bisa. Ah, well, again, tur ta young, kla. Pero tur, nos tur ta young. Ya, por ta e, apart di Miss Lynch, of course. Then we have, por ta nos tin 23, Ah, ya, mi mes tin 19, pero nos tin, eh, nos ta, nos kier hasi esaki ku hóbennan mas tantu pa ah, trese e hóbennan ariba Super. pasobra tambe e hopi biaha e hóbennan ta hasi algun project di mane arte por ta of actuacion of di canto, pero nan no ta sigui kuné. Pasobra por ta nan no haña e apoyo ei, no? Ta bera. I e ta hopi tristo pasobra hende tin hopi talento, mane bo ta wak Rayan mes ki nan ta canta, bo tende canta bo ta mane keda un tiki, bo ta sa Is she real? No, pero pero mester gewoon keda pusha i apoya nos hobennan pasobra awo hende ta bai gewoon wak i nan ta bai keda den shock pasobra nan nan no a i wak hobennan hasi algo asina, no? Ku ta nan ta canta, nan ta baila, nan ta actua, e ta algo full nobo kinan, dus e ta definitely something ku Nan mester manera abri wowo Ta hopi importante, y claro. yuda e hobennan di Aruba. Awo, unda tin ticket, ki dia ta? Nos sa caba cu ta na Cas di Cultura pa recorda tur esonan. Ki dia ta? Unda tin ticket? Cuanto ticket ta resta? Tell us. Well, december 12, 13 y 14 cu ta e djaweps ki, djabièrnè y djasabra ki nan mes e siman ki, bo tin show djaweps shete or, bo tin show djabièrnè Ocho or. ocho or en djasabra Tres or ku ocho or. Ocho or, exactly. Y bo por haña tickets nan, well, na Superfood, nan ta fully sold out caba. Wow. So that's, that's something nice, very good. Dus bo mester haña bo tickets nan mas lihe ku bo por awo na Cas di Cultura mes. Bo tin youth tickets only available at Cas di Cultura pa 30 florin. Tur tickets pa adults ta 45 florin. Bo por busca bo tickets tambe na S Chow Savaneta y na Plaza Bookshop. Y. Bo mester pura, pasobra si no, nan ta bai sold out y bo ta bai miss bo chance di wak Grease Live at Casa di Cultura. No, sigur riba sessionnan e ta bai ta riba e app tambe di mas moderno aki na Aruba, Pay dot Away. Ke men esei shonnan, si bo no ke sali bai un kaminda, bo no bo ke spar gasolin, bo por subi riba e e app di Pay dot Away Exactly. y bo ta kumpra bo teken digitalmente I bo tine den bo telefon ke me bo no por yega kas di kultura i bisa bo lubida. Si bo lubida bo telefon i nan si mi bo yuda bo. Ey sigur Rian, Mateo, masha masha pabien di awo kaba. Um, boso ta haciendo un tremendo trabou i mi ta spera ku Aruba completo por sali i apoya arte. Sí, eh, Yes. apoya arte i keda hasi arte un tiki mas grandi. Ke men sigur éxito boso boso tin un weekend hopi druk. Ja, Um, djasabra boso tin dos Dos um, performance de un dia, que men, dos show de un dia, ta bai ta super druk, que men. Así Éxito es. dje caba y spera ku pronto nos por mira mas di tipo di, di, di shownan aki, mas teatro, sigur aki na Aruba. Por menos bai, mi ta kere, nos por laga Rian, ya como que Rian ta canta, nos tin ku wak con. Mi ta Ay, kere, stop. nos ta pone on the spot un rato, Pasobra nos ke tende, ok, Rian, bo por kanta un parti di, di un di e kanshonnan. Un di nan. Um, ok. Hopelessly devoted. Ready? Ok. Mi Wara. no warm up ainda, FYI. Kon, kon abo ta warm up? Uh, Pasobra awa ami, por ehempel, ora ami prome ku mi MC, mi ta mm. esei, eh, Abo ta hasi esei? Ami ta bai v, anto mi ta guli. Esei ta baha slang. Ok. Awo, um, vocal warm-ups por ta Nan ta varia hopi. Sí, no tin hopi. Um, abo sa mas bon. Sí. Um, Oh, okay. Bo tin, bo tin bo piano scale anto. Bo ta Okay. bai, I, and up the scale. I, ei, ma bai full. Shena ami ora mi MC mi mm, así so mi ta así. Mi ta bai mm, no, mi ta mm. Kla. Ok, warm up. tres, Okay. Ah, wel. dos, Tres, dos, uno y... But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Amazing. Eyo! Master! Ey sigur, pabien un biaha mas, danki pa tin un rato y éxito e weekend aki. Masha, masha danki, no? Eso! Aruba visita pa Mateo y tambe Rien di parti Grease the Musical. Invitando bo pa botei. Asina bo tambe tei Sigur djes dos, djes tres y djes kuater di december na Casa di Cultura. Check bo ticket awe mes. Ami te recomenda bo pay that away. Na manera di mas fácil, mas lié pa bo kumpra bo karchi pa asina bo tambe por tei y bin apoyá nos hóbennan den e mundo di arte.